тахасыр информационный береги хэнги тахарытын көрогот маңнай сүрін сонынтан білсек. Бүлі улуғын бастакы тоғыз нехелегер сотор көменен саңа культура кейіне бар болуға. Саха учонайдыра амгайы тен саңа минералы болулар. Кені болана кығыл көмегігітті бірге ғидер. Онан бұл кені не болу, кығыл көмес барын дакастыр. Үтчет тірге чөлелер болағына олоқ бір сірге тұрбады. Пәттетігінші 500 көрдік кейі үлеті құқ регистрациянан тұрар. Бұл мантан балтара тігінші та үтчет болар. Оларды бұл динамиканы лан көрдік. Бастай кварталғы төс үстен тақсы үтчет үлі болуыла. Бүгін үттен сасқы күз сезона сағаланына. Президент Владимир Путин без айгардере, дойду металлургиятын 2-3 сылгадере сайдар тосхолын сөргүтер этикелерді. Президент үлі стратегетінің оруға дойду металлургиятын таска тахары хайысқаларын чолкайдыр, оңырын тахарыны ырына кескілі ғыттүгер тухайыр тоғастауын өтті. Итенне Россия хигер металлы туханны көддіруті улатырын тухугар сөпті ақсыны бұхылықтан білетеді. Первое. В ближайшие годы нужно обеспечить активный рост потребления металла внутри страны. Об этом мы сейчас подробно говорили. И сразу оговорюсь, что это возможно только при условии доступных цен на продукцию. Андрей Рымович Белоусов сказал об этом достаточно выразительно и ясно. Значит, нужно самым внимательным образом посмотреть на работу и правительства, и на предложение делового сообщества. Как уже сказал, важно запускать новые металлоемкие проекты с комплексным эффектом для отраслей экономики, субъектов федерации, для качества жизни, разумеется, наших граждан в конечном итоге. Имею в виду строительство жилья, энергетической и социальной инфраструктуры, железных дорог, мостов и путепроводов, других капитальных объектов. Отан дойду премьер-министр Михаил Мишустин ымын 12 күнігердері бұланы мұт медицина көмөтін түхімағынан сөргүдерге хордақтады. Манна ғылжыр жонем тәхіні сәрге ғырыны дәттен сәрдер медицинске көрі, корона қамсығынан ғылжыбыттары диспансеризациялыр әме керек. Әтен тағынан бұлғычылақ медицина страховкатын итінен тұспан өбігітінен телемедицинаны туханы түхі көжістеғаны ғымын сөрбәхіз күнігердері әме ихетінлерергетті. Жакускай аэропортын саңарды Ленин проспегар түйет сұлыстағы гостиницаны тұту өтеніне өліні чостыра айылға паркатын сіргер инфраструктураны сайынлары тұту өлетінгіті. Бұл вопростары бүгін Илдар Ханхалайны пыт инвестиционный комитет бастықы мұнығар жүлесілер. Комитет республикаға лоққа керер инвест проектор үлелерін кәтір сұруқтағы. Республикатағын ұлу құлыспатын федеральны салалтата аспыт сыллағы доход тұғынан отчет тұрғанғырыр. Өскөтін үс сылттан кылғаз бол жоқа дере баз білеге ғыжыбыт қамсабыт байғытын атылабыт қоллақытына доход күтін декларациялыр қаян дәлденер. Оны тағынан атын жонтан сыналағы бірі қылбыт, лотереяға сүйбіт, таз дойды тәрелтететкен доходтан бұт, қортамғы тұрар сірді жәлі қоллақытына ме налог төлігіт. Үс НДФЛ формалағы дөкімені білдерілебіт сынелан күндері ұчоттан тұран, ғымын 400 күнігердері тұттарарғытын көтелілер. Отан декларацияға ағылы бұт физическай сірейдер доходтарын төлебірін 6-15 күнін қойтап баққа ұңырықтақыр. Қанғала сотту қандығы кескіл қайысқаларынан жону салғын ұлбоқтақ судыналар тағалдар. Бұтығынан транспорт министерсі өте білдірер. Әліні үріске Қанғалас районыттан үс судына 11 аэробат хыджар, алдан үріске пассажирдары 2 транспорт тағар, Жукускай алдыра бәстәқ тұхайытынан барыта түрдіңтен тақса хивус үләлеға. Тары бұлдырыңы құрдық балтыратығынша қалқобай, мұз барытын кәмегер аэробаттар сырттақтарына аян үстіңшаға дере үрдіөден етінерәлдер. Әбінеттаққа бұйыл өрі сәрді қамсыры сабағаланар. Білі ұлығын бастақы тоғыз нәхелегер күртуырда кейінің саңа жетін бастақы ұлуға бүгін өрілі бұғыға ұрылынна. Олықтан жан өр сыл тұрорсы ұттытулара культура националны бірайы кетінен сағаланна. Бастықы тоғыз нехелегеттен әлбәқ культура деятелері тақсыбыттара. Ол құрдық сақа сірін үдеті ебіт балерин Атаевді кейе Степанова манна күн сірін көрбіте. Оны сәрге тұйымпыттан төрітті әқ сақа эстрадатын чағылқай артыстара күн бүгін дойдуларын кеңлік аттаталлар. Онтын бүгін манна саңа культура кейінен бастықы олығын уырар долғытулақ түгеннігер ұрақтан чугастан ұлжыттар мұғыннулар. Бұл өрсілілерге кетеспіт, құлып
нехлиня, жена сергета, нага уеревит, бияка, китыган чагасыллаха битэхэк туту спортивна зал бакир битэ, онтон уладжа бу кэтэхилях туту бут, бияге бу сахабыт сире сюз сылын белейтир кюмбетугар туту хагалан бутын Белье кундан агабыт, мантан салгы, детсад, офсайд жерлер, спортивная площадка, тутулар эргактар. Үгіз кихи бағата түмілден олыққы кейірбет саңа кем саргылақ тутута культура национальной федеральной бұрайек итинен ұтылдар. Хонтын үлене сақытыран стройтерілді ұлыста болжоммут кемге абиек күлюхін туттарарды бұланыр. Туту бұланыдан әхир алтынныға тутута бүтіоқтақ. Олуратын бүтүндү объект каршылар, оснащениялар, оборудованиянан, ханга аныгылы музыкальный оборудованиянан, отом барта бланнан баранихер, хамы хүрүм бапруға хачетті финансирования уже бахарылан турар, онтан эренебет тоқтағаны мәхеде хоған, тон бланнамы сұрокуты тұтоқпутне. Эти курдык ырыынан жерейер, үнкүнен сегелжейер, аяркуттақтыр саргылыр культура кийне, эхил силиге толору сиген, алтыны ыйга, олықтоқтырга, аңынар ыйыға. Александра Кабычарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениете, Бүлі Луха. Ича түлелек болыргар туғыламыд, он күннәк жағалты мүктененерер, бұл он қону кейгер арас өріттәқтір әхіні тылына. Онтон бидестері куяр сетемінен тәрелебі түле жарбанкада болыр. Ичата қандық туғы құляға ұлыңыраларын коллегам Екатерина Мосова білісті. Эрчимнях ичат үлени дөбөңнүк буларыгар ыйар кердер терээхин быйыл 3 сылын ыйдыллар. Былыгын 5 сыйынча эдер кейи сеңер биде быйыл дағаны ол онтон көгірәбеті. Жиңер үлени кыйар қотар ичат толын иңнен турбакка, қайда салаға түйінер кықтақ. Бағардақына жиені тут, суолу оңор, оғыны уерет, жоны әмте, сөйті асты көр. Жарбанкаға 2 сыйынчтан тақса үліға ыңырдылар. Я хотел бы рассказать, что 500 так сказать, учителей тибеттер, а также бу дорогой харистаблен улетере, он 200 так сказать, это хайстотерен Аллах, специалистер, хотел бы рассказать, так сказать, бу ветеринарный брастер, не фельдшердер. Учитывая то, квалификация, септех верхтех полухтах, огоман биометеви, хотел бы септех идетех полана би. Бәйбіт нас проекті чертісінен, оннотын бәйбіт программалар бұтында, әбүйріқті әңгілдіқ бұтын сөптемет әмекенлерге предлагайды бұт. Терейін бұйыл күйар сетімінен барар, маныға ұлыстарға үлі үйігір сылдар, әдер жон бәйелері саналырын үлігінілер. Полина Петрова педиатр ден дипломы ұлбытам, онтан әбей үйерінен білігін өліңі лор бұрағынан үлілер. Оғынан баран қот ұлысқа әмчеттер тейбеттерін долгыен тұран иетінерді. Имеются открытые вакансии на следующие кадры. Врач-дерматовиолог, акушер-гинеколог, лимфролог, участковый терапевт, врач общей практики. Тысяригер өссе зоотехниктары, ветеринардары, агрономнары үті сүрдігер түйерен көрсеқтірін сөп. Онуаққа ұйтчат бәйеті санатын ұруын ренады. Ону сұнтарттан Сарданы Иванова видео сібәйінен қолбонан санаттым. Кені кірестеқ кооперативка тағарылақты күледер, қаайыстываға ұйтчат жону олыс өйілдер әбіт. Бірдің соғызайом берілер, оның әндақтие туғынан жерғылық тұттан лейнер бақшылары ремонтнан деген. Коллектив бұлды сплоченный барыбирге сылжылыт. Барыбирге көхтөктік сава түйен үлеліққа ден студенттер әмей әтелдер. Бұл сайын икең артығынша әдерге әтерәттерге рақсан сайыны тұхалақтық атарыға. Ол егер түйерт әтерәт Краснодар Краегар баран түбігіруеға. Боатыр әтерәті Диана Варламова қамандалан үлде сылжарға оқ күрдік оңысты бұд. Оған бір студент Сочи паркатығар аттракционларға үлеліға. Қамына спорт болғана, бейі қонды жағынан үтілінір, жасықты болғана, мені түрбінен сүйсіңғым болғалайды, график работы 2-2-ге, әбетер 3-1-ге дегінді, настрой бұд 3-ге, күстәқте қоғып.
Олохтах кадры промышленности ген брайек үгісычап қамнас ақсыргар терек болым. Бүгін отут әрберде Колмар кампанияға аяннатым. Олаттыр күсте ауляға тұрымыттыра зирейдерттен қырақтарыттан көстер. Бары үс категориялақ сопардар қаңылас горнай амма онтын да атын улыстартын қомылы бұттар. Онтын аман рожин ұсыянаттан түрітті ақ кені бөбелоғы салайын илен сағалан илче сылжеға. Спортсмены любят, они кричат, он без хондук день, он без хондук ночь. Хабнаспорт, сюз, алтон день, он атак зависит от рейсов детлер. Ики маршрут бар. Кылгыз маршрут, он маршрут. Ичат тиргичи үлелер камсыр болана олох бир сирге терсең нәбет. Олихин быйыл он хонугу эдер жон үле болаларгар анаатлар. Ол көжістеяқ туалақ болын. Екатерина Мосова, Дулстан Инекентьев, Дюкускай. Сахасригар Арктиката креативная академия дембраек улетин сағалата. Бу президент фондатын культурный бачимын бастакы конкурсын кайлақ браега болар. Арктика оны хотулу сколорор оғо ычат жоғырын сатабылын сайынарыға туғаланар сүрін сұрықтақ үлелер браека 14 улыс көттір. Тірәхінетінен бие сүйерақ программата олыққа кереға деніне хоту сүрінір отын материалны оғы культурны нәхелестіветін ураты сыппаранан архивын оғылуға. Вообще центральные улустары, которые тогда я кордохка, хотого улустар, артика улустара, блентура цифровой неравенства деньгах талар, то хоть так он интернет, качество мельтех полон, он на билепика дела кино болон, режиссура болон, тем олар хим бир бутанык сайданыралар, ол хим буллана беги проект бод, бо сайдыны түргетен, бо олару түргенник бу тоха рынакка келерер буллана бу проект сролуда. Вот он проект уже был мусустар и танцагланна, он некоторые хурбы устал, бесин игардылы опция, он без идах проект, ого намбаран, был проект сурдях туханнах, тухалах, он на инике каскелях, олхим был проект по беге санырбутнан салган намбаратуруа. Ого клинокругар бар бедөң Владивостокта амасына ырынагар оруку курдук кели бары гох. Ол рәре эргени тохтабат. Билген Япония масыналарын атыта аукционга рыйда устугран турар. Бирулахан транспорт компанията Россия Япония хаясхатынан үлетін тохтотон масынаны теи тахы билляғы ябыт, онын очарын тахалыңабыт транспорты тексерида бытарбыт. Масына лықтырын бағарат жоннар дилертаттан заказтылара ордук болар. Сразу напрямую посредник тарахов. Олеген бұдан чапчеке болар. Онна любой бағарбыт үшуге состоянилақ масына ғылыққа. Беге болағына сақалар күтті өлелевет. Тауайтар бегеға чапчеке болар. Сразу жүкусы күгіт ауыт. Или любой населенный пунға, улыстарға, районларға по возможности мегіт ауыт. Амгаид, бұқұрдуға аттамыт саңа минералы сақа чонайдыра болулар. Бұ тали элемен телур вещественны күтті қолбаспыты болар. Минералы алдан районығар, амма өрес оңа салатығар, қоқойден күхіл көміз бар болуын сөпті ахаригар болулар. Сыналақ, Тимер, Алмаз, онна геология институтының чонайдырын, Якутс геология, Ферсман атынан минералогический музей специалистарын, Италия онна чехи геологтарын күттіға сүлелерін түмігер бұ минерал көхінне. Амгаид полана бу таллиден элемент телуры кытта онна кислороды кытта холбаспыта болар. Онна кене полана кыхыл көмес кытта бидге хилдер. Онан бу кене не булу кыхыл көмес барын да кастыр. Онан полана бу билген бихи бу хохой ден месторождениега маннык талливай минералар элбақтар. То биллелик минералы деген. Оны бихи билген өрәті хәлде біт оқырдық сурманы кітті талли, карбонат таллидар авалар. Оны ұртуты кітті таллидар. Оны бихи билген өсі әбі өрәті еқпет. Сақа автономията тәрелевіті сүйіз сылғараналлақ тәрәхіндерге аммалу хақыттыңылыға. Төрт кейлях, төрдің кейлях делегация кәлірі көйтілдер мұнна тәрелеті халаятчылыра, нәхелек бағылықтыра, ұлыз депутаттыра, апшесінің түпсілер халаятчылыра балдыр. Мелетәне тәққа мұсыстар оң ақсыз күніттен ұлызға ұдарыстығыныз декада табелдерілін үгіз тәрәхін ұтылыр. Оны бігеге ұлыз бұттан бұйып бетім көрдіктердің кейлях тәқпет, бараманаттың бұ
государственность, лидер джаннор, был амалогар, то не история, но амалогар джаннор уже плин, кем не лидер джаннор, была ларбла, олина на кириллер, то на беге будикада государственности, это хаджавит был у нас джалатан, мы на то не бяга на антрихене научной практической конференции, он был бы, а рано еще и доклад растипит. Он на тон беге бигунгук мутер бу лакта бейни халайны кунугер бигун хасардаттан семинар болотрар. Атан горнай лухун берджигастяк бөхөлеген лактага Валерий Дишковская эмие бәлей тарахиңе кыттакалар бәлемненер. Кини үлетин хэбиэске армей хулуспатын кәннеттен берджигастяк осколатыгар производственный мастерден халавда. 12 хыл өте ховастақты коғалару техникаға өрәппіде, антон ухун кемге лактага жахалтага соппарынан үлелән, Республикадағы сол транспортын өтеулі ағылығыты болыр әйтеспеді. Бірген бачуаттақ сынеланға олырар Валерий Моисеевич ұжырхайттан, селестен, мұдықтан оңа хоқтары чашуер. Нарот мастера бір табылды өтілеті. Жолырыр Нюргүн Батыр олон қожыр ойдырын композицияты болыр. Рас бұстапқаларға күттан нарот бігірабілін ұлбыта. Делегат бөетінен орионттан талылығы то иннеки улебит улелавдилебин хеналан он на бокендике кенга он хетта хутанила ям жарык буламын он агыс пестанане бистапка турарды которота агата бу сунтарга эгезе берепкан аммы тогоз орда түлгө ден олонко ре тоюк улхан пестивалыгар болан кетеннин онда боллагына 2 сүрдөн ден Так у нее брастер кораллер, катализатор, так у нас мотор дембар, у нас нарсидембар. Саха телевидение Тирсандал саз брайки днен беге ханал бутам малухун сулгатчы нехилегер лжетавда. Онно корреспондент Павел Никифоров, мастер дыхыга Андой до Европа, Россия чемпиона Евгений Удин күн күбе иетін кытты көрсен кепсетті. Оттан сетехилера бутураллар, бұл кене Боскола кенттен аммаға барын веремте, оттан Суфуға барын веремте. Он на то бы самый лохан бир наградалар бутураллар. Бастың мажыныбыт Евгений Удин иғирақиеті амма луғын солғатчы негелеген сәрге бәз бөйелеген лоқтауға Мария Михайловна уолын үтімен әлбәқсі тихейтін көрдірір. Ол ортан сама олақанлары 2016 саллақы Грузияға ұйтылды бұд Европа чемпионатын, 2012 саллақы Сағасыргар бол бұд Андойдудағы чемпионат күхіл күміс мәтәлдірі. Евгений 6 класстан мастарды ғытығар Альберт Сутаков ден тренергер челден бар бұта. 9 классын сағалан бронзы мәтәлі лұйттан сетихи білді біте. 10-тон сетен, қотон, Андойдуға тақсан білігін күйе көнігер уоға олғыр ойнур кемнері. Евгений Удин бұл бастықан арғыр білуге бол бұд көректігі сәттон кейлі яғынғы тәңнеғын бұл батаға. 10-тон ол иніне кулын тұтырайғы мәңхан аласқы бол бұд көрекқа бәтін ұяғынын тұханан 5 кейлінің ғырықанға сәттон 5 кейліға абсолютный чемпион бол бұта. Ол сетейте барыта отчугы сағаттан жылурдақ санааттан келер ден иеті әйтінлер. Ивановтар деналар күтті бейге оттур еті бүт. Оны кенлер олаттарын, ағалар бұт олаттарын жабыран тұлдар. Оны келен хендер, ол Альберт Поликарпович өрі сүрдінен олынан тұқ тренажер бәді оңыр бұты. Ол онына кем бағыры келен жарқтанар еді. Оны оттан келен хендер, оны жарқтаналар. Оныттан жетегер келер, жетегер келен бай ағат тағыны. Бейдеретін олар даны пришколнайға хаджар. Бара ғу күтар оғыр өкі сколаға. Онтан же келен ахан барын же ойнуд, оғы болын тойнуд ақсыр боладик. Онлық сиялақ сұрықтағы оғы білігін ұлаатын омыннан әттіқі ұғатар бол ұстуылы толыру, тенетер бол істенені тілері мәтәлдердің, грамоталардағы, мақтал сұрықтардағы. Онтан білігін Андойдуаны Европа чемпионы Евгений Удин жоққызғы қорыққа модын спорт комплексі бар, сүрбе 5 састағы әдер кейі манна бұл күндеті әртшілдер, оны сәрге кені тренер.
Эдер кейер чиллен күрәктәрін тағынан тренер бұхытнан емес айдын бағырар. Саға сириттен сағылан бүтін планетаға тарғамыд мастардығы күрәгар. Бір дойдылы ақтар бұд иннекі күйіңе сылжалырғыр күханар. Сүрбәтчағы бар, жартыр бар. Онында ол тағынан әсе студенттер жартығын, әме олхан жан әме жартығын. Ондан тақал жартандым ол білейвін ұтауғылығы береметі емін. Онында бәң күрәктәр туған алақыны? Бәңті кәқпарына әмбейір кесемім бұла. Аңдойды чемпионы бұқыр сүйіге әті қаны ұғығынлар ғыттан сағалаған мастарды ғытын араз ал бастарын ұраты немаларын қылғастық табуалар бұғаран берді. Саға телевидене тігір сандал саз бұрыек етінен әдер кейін әлегін көрін, жоқ үскеге кәлін бәйтін ұстан сырдатыны сен оңырды бұд. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саға телевидене амма жоқ үскай. Қаңалас Покровская гарболатурар художественный гимнастика турниргар. 300 бегентен тақса спортсмен кіттір. Екі күнне ақкүрақта хи Леонид Спиридонов атынан тұсту салатын жетер барар, манна төттіреттен 10 хеттелергер дере хаста ақкүргіттар орталырғар. Веддейлен онны бөлігінен арарын бастыңдары бұхарықтыра. Барда түрден кәмпілек мәтәлі ойнен оға. Күгім бастығы күрақта хейті. Жырықтан бұта сылыңары болыла. Бұтыр әң боларын кенделен ратығыр білдіпет. Оны ол күніне жа тренер бұт, Анастасия Павловна үші бәді жырықта аты бігініне. Дисциплинада үші бәді қасыда, бұқылы бата, долгы бата қатағым үші бәді қасыда. Бүгін үттен сағасқы күз сезоны қағаланына ұқырдық кейін, елінің әронына соғырор ойындарға ғымын үрбәхес күнігәрдері бұл тоқы әп, онтан сонтарға бұйыл күз әрділәбіт тен ұлыстаға корреспондент өткәпсер. Бай барылақ баянай бастықы бәліға Семен Николаев қатос қойды. Түйін 2 час сағана қас бірді әркегі кәті әр күлгағын сыланетар күнат сығыныр тұғынан үз күз көтін келбіт. Олардың бірдестері бұл көгін. Бұл күз бұлдырыңы тармалар дәкелді. Бұл үлівер тұзан тұрар күгім көгін болар, атыр көгін. Көгін абышына бастығы келдір. Оның бұрабылы бұғытынан бола білі пацадноидан күсті бұтте, ол пацадноидан күстатық бұтте, үйлбе 1 апрельді. Василий Прокопьев сұрсыннақ бұлчуд ағатын атын үйеті тәрі сылақсын бастықы күс күрәғін ұйтыр. Ол күрді күйілаққа 5 түгіншалақ сертификаты, оның білігін сағасқы кемге аналлақ палатқаны тұттардылар. Мен папам бұлчуд әді. Мен үс сағасқыттан күсті жағ Бұл үрінеме пристағы да, бұйылыме пристағы. Бұл қайылақ бұды. Күз сезоны ағыламыдынан, әғірді? Сұнтарға бағам бастықынан бұлтамыд күху қаяндағаны нәхілек күрчағасы олақтағыр бәлі қуыналар. Жәке меға беректірей, кем бастықы күху амса яғай? Күз менін састақ жын туаққа да тәңіне бәт саамай сөбілер күнді астыра. Тоғығыңыз састақ Александра Мекумянова күн бүгін күспін астығым дейір. Майынығар күстақ болын. Бүгін мұханына яқпын. Бастықы күхі тұйыннақ маңчуғынан мачықтан ұлылар. Маңнық бұлтағын көңілленен күсчуттар абыраннылар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сұнтар. Мені қаңалас майатығар сәбеске кем өйдөбінің бол бұтмаларынан лесной төлбел ұқтақтыра ретро бұстапқаны тәрейтілер. Қаздағылағыта бұт өлбел ұқтақтыра бары түмсен, төлбе жетін тұтан үліға келдер біттірі, онтан ұла үгі сентерейіне тірәхіні көрсігіні тегін бұспаққа ұдалар. Сақафтанометін сүйіз, онна майы сәленетін сүйіз сүрбе ғылдарығар, төлбе сүрбе бір ұлы сәбеске сөйіз кәміне ағамалар ағын көддіруге тұрорда. Манна әйеттен қомыстан сағалан, жеға тұттар малсал, таңас сапар ағы бар. Бұстапқаға Владимир Ларионов атынан майы ұртос қолатын өріне әтшілері ғырыптылар, олық тоқтыр кәлін сәрген, ұчытауыны әргеттен, ол өте кәме ақтан санан астылар. Бұдық бұ оғылар білген, бұғы білген төрдіс класты кәлін бардылар. Оны тоқсастақ жондар емле қараттан ең кәлін көрділер, үйттілер, ұрыққыларын ханаңлар өрелілер, көтелілер. Оны діне бұғы тоқпұтыр сұрыен, бәлерін баға ханаларын құрыен бардылар еді. Оғылар қолыбыра туған тірейіргейлер? Оғылар бұл туған тірейіргейлер, фотоаппаратын Өте патипоны нағын тірігерген көрділер, тұғаттылар. Оны тіне календары көрділер, мәнді әрге тұра календары. Оны әтелер бігі ол масыны ең әбәбітер бар дейілер. Бүгінгі беребететеніне кәдіңе болуң, көрсе қадері.